Mba'éichapa, mba'etekópa sãmbyhyharakuéra, mbo'eharakuéra, temimbo'ekuéra Ateneo de Lengua y Cultura Guaranimegua, ñane ko'ẽ jey, ára neporãmba jepéva, kuarahy reheve. Ha péicha ñamomaitei ko ára ha amombe'use opavavetévape Ateneo rembiapo ndopytamo'ãiha, ndajaguapymo'ãi, nañañeme'ẽmo'ãi, ñande jaháta heseve hína. Jaháta heseve ha ñamohu'ã porãta kóva ko ary. Aníke peichahágui pejepy'apy, peẽ pemba'apóta temimbo'ekuéra pende róga guive, mbo'eharakuérandi. Ko jehasa vai jaguerekóva hínango peteĩ pa'ũ jaguerekóva jahechaka hag̃ua ñande katupyryha, ñanembareteha, ikatuha ñambohovái taha'e ha'éva mba'e. Upévare ko ára porãitépe ha'ese peẽme penembarete hag̃ua ha ani hag̃ua peñeme'ẽ. Ateneo ombotýta hína mbohapypa po ary, 35 años ko jehasa asy rehe hína. Ha peichavérõ jepe ha'eháicha peẽme ndajapytamo'ãi, jaháta heseve. Néike che irũnguéra, néike temimbo'ekuéra, néike mbo'eharakuéra, néike sãmbyhyharakuéra, ñaiméma tapépe jaguatáma hína jahávo. Ha tekotevẽ oñondivepa ojopógui jaku'e ha jaha tenonde gotyo ha upekuévo jahupi yvate yvateve ára ha ára ko ñane ñe'ẽ guarani. Mbarete peẽme ha peikuaáke, Ateneo rembiapo ndosói ha ohóta heseve opa peve. Aguyjevete ha tapehasa porãite ko ára peẽ ha pende rogaygua avei.